I'm very happy to say that today we have a joining program of nine families and 28 members, and we welcome them to our Tipra Motha family, and we will work for the development of Tripura. Maharaj long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! BJP, CPM yakar phainaino khabai kubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! BJP, CPM yakar Tipra Motha phainaino khabai kubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaj ki! Jai! Tiprasa ki! Jai! Kenaram Reang ki! Jai! Rajkumari ki! Jai! Kok the teng rong sungdi. Je phainai. Join করছে। আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। Thank you. Happy to say that today we have a joining program of nine families and 28 members, and we welcome them to our Tipra Motha family, and we will work for the development of Tripura.